Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi i bas perenungen Kata Dibata si ipeseh kami arah channel YouTube kami enda. Mbelin pengarapen kami man bandu kam kerina kekelengen kami, si tetap setia bergabung ras kami. Tentuna i bas kami mpeseh kata enda, la banci lang enda kata si melala denga kal kekurangenna. Mari radu ras kita ersikap nambah-nambahi perenungen Kata Dibata si menjadi bahan renungenta i bas wari Minggu tanggal 6 Februari tahun 2022 enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. IpengasupNdu, iajarindu kal kami tetap i bas kami ndalani wari-wari kami. E maka i bas paksa enda, o Tuhan, mindo kami perkuah ate Bapa. Ajari kami melasken kataNdu, Tuhan. BerekenNdu kengasupen dingen kuasa man kami, lako erbelas kerna kebenaren kuasa si man pesehen kami, si rehna i bas Kam nari. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas paksa enda, Minggu Epifania si pelimaken, Kata Dibata si menjadi renungen man banta, emkapen erpalasken Kitap Markus pasal 1, iogeken kami i bas ayat 16 seh ku bas ayat 20. Bagenda katana. Yesus ndilo empat kalak penjala nurung. Sanga Yesus erdalan arah tepi Dano Galilea, idahna dua kalak penjala nurung sangana njala. Gelarna Simon ras Andreas, duana ia sembuyak. Nina Yesus man si dua kalak e, "Mari ikutken Aku, maka Kuajari kam jadi penjala jelma." Minter itadingkenna jalana janah iikutkenna Yesus. La ndauhsa Yesus erdalan idahna ka dua kalak si sembuyak, e me kap Jakup ras Yohanes anak Sebedeus, sanga nikapken jalana i bas perahuna. Minter idilo Yesus duana, e maka itadingkenna bapana Sebedeus ras kalak upahen i bas perahuna, jenari iikutkenna Yesus. Cibarendam Kata Dibata si menjadi perenungenta i bas wari Minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta emkapen jadi pengikut Kristus. Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami. Tentuna i bas kegeluhenta, kita pernah iperhadapken dengan memilih. Tiap wari perbahanen memilih e terkadang iperhadapken man banta. Memilih menu makanan apa yang harus kita makan, memilih pakaian, memilih hal-hal si deban di luar pekerjaan kita dan lain-lain. Enda diperhadapken dengan pilihan-pilihan. Janah i bas kita memilih e, tentuna enda kriteria si ipakeken kita dalam memilih hal-hal si berkenan menurut kita, kriteriana pe kita nentukensa. Dan kriteria yang kita tentukan itu langa tentu pas menurut kriteria kalak. Jadi, enda terletak ku bas setiap individu i bas memilih e, kriteria kai si harus itentukan tergantung kepada individunya. Ngerana kita soal memilih, tentu Yesus pe, Dia juga melakukan pilihan. Pilihan i bas kai si itentuken Yesus? Salah sada menentuken ise si menjadi pengikutNa. Jadi ise si menjadi pengikutNa enda, kriteria-kriteria dan syarat e tentu lit i bas si memilih e, e me kapen Kristus. Janah kriteria Kristus ntah pe Yesus i bas Ia memilih pengikut-pengikutNya tidak sama dengan kriteria kita sebagai manusia. Enda banci sinen bagaimana kriteria Yesus ketika Dia memilih murid-murid-Nya. Uga Ia memilih empat kalak si menjadi pengikutNa enda. kriterianya, itulah yang pas di hadapan Tuhan. Dan mungkin di luar logika manusia, cara Yesus menentukan siapa yang menjadi pengikutnya. Jadi, i bas perikopta enda, sada hal si icidahken Yesus ketika Dia bertemu dengan Simon ras Andreas. I bas Ia ngatakensa, "Mari ikutlah Aku." Artina i jenda ketika Yesus memanggil mereka, Yesus i jenda mau mengubah pekerjaan mereka, ras pe ajaken Yesus e mis iikutken Simon ras Andreas. Selanjutna, ketika Ia bertemu dengan Jakup ras Yohanes, dengan kata yang sama, "Mari ikutlah Aku." I jenda teridah uga Jakup ras Yohanes tadingkenna orang tuana, termasuk ras kalak si erdahin ras ia i bas ndahiken dahin sebagai nelayan. Si empat kalak enda si ipilih Yesus i jenda, enda adalah orang-orang biasa. Jadi, kriteria ataupun latar belakang orang-orang yang dipanggil Yesus itu di luar dugaan manusia biasa. Ntah pe kita. Jadi, syarat yang Yesus lakukan dalam pemilihan pengikutnya adalah, sinen lebe i jenda, sada hal si ipilih Yesus man kalak si ngikutken Ia, emkapen orang yang berasal dari latar belakang kegeluhenna si cukup sederhana. Bahkan enda di kalangan orang-orang Yahudi, status ataupun pekerjaan sebagai nelayan itu adalah pekerjaan yang kasar, bahkan orang tidak mau untuk mengikuti jejak sebagai nelayan. Artina pendahin nelayan e, enda pendahin si kin enda ku japa pe lanai lit dalin, si ku japa pe lanai tertempuh, e maka idahikenna dahin sebagai nelayan. Sebab dahin nelayan enda labo dahin terpandang, tapi enda pendahin-pendahin kelas rendah, ras kurang kal kalak meminati secara umum i bas ndahiken dahin sebagai nelayan enda. Inilah yang Yesus pilih. E maka si peduaken, dari status pendidiken, pendidiken si ipilihna enda pe ras pe enda cukup rendah di bidang ekonomina. Latar belakang geluh sederhana, pendidikan rendah, ekonomi lemah, endam pendahin penjala ikan ndai, endam si ipilih Yesus. Berarti kriteria si ipilih ras si itentuken Yesus, Dia tidak memandang ekonomi yang mapan, Dia tidak memandang beluh ntah pe pintar, Ia la memandang uga berpengetahuan atau memiliki keterampilan atau memiliki pengalaman yang cukup untuk menjadi pengikutnya, tapi justru kalak si idilona ndai me si empat kalak enda. E kriteria si pertama. Janah pe enda kriteria si peduaken, emkapen Yesus memilih kalak si nggit megiken pendilo Yesus. Dan orang yang taat guna iperbaharui oleh pemanggilan Yesus. Endam kriteria ntah pe syarat untuk menjadi pengikut Yesus nandangi ajar-ajar si ipilihna empat kalak ndai. Jadi guna kai enda idilona? Tentu, guna idilona i jenda emkapen Yesus mau mengubah pekerjaan mereka dengan pekerjaan yang baru yang dipilih oleh Yesus sendiri. Adi sedekah enda uga penjala ikan enda erdahin ia guna ncukupken keperlun kegeluhenna. Dia bertarung nyawa pergi ke laut sebagai nelayan untuk mencari nafkah. Sekarang Yesus mau ubah pekerjaan mereka dari pemilihan si ilakuken Yesus man empat kalak ndai. Status jadi penjala ikan berubah menjadi penjala manusia. Kai tujunna? Guna ndahiken dahin-dahin sebagai penghuni kerajaan Allah. Itulah tujuan pemilihan Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan i jenda, dari pemilihen si ilakoken Yesus man empat kalak ndai sebagai ajar-ajarNa, bagaimana cara Dia melihat, cara Dia membentuk, cara Dia mengubah, dan cara Dia membekali enda, bagi i bas Matius 16 ayat 24, lit kepeken tanggung jawab si harus ipersan kalak si enggo ipilihNa. Em kapen harus ngasup mersan kayu persilang i bas kegeluhen, i bas mengikut Yesus, harus mampu menyangkal diri. Tapi si penting i jenda lit tanggung jawab dan campur tangan Dibata nandangi kalak si enggo ipilihNa. E maka si ibutuhken kita i jenda, kalau bekal itu sudah Tuhan berikan kepada kita, tergantung bagi kata Yesaya, uga ia pertama enda dengan berbagai cara untuk menolak pekerjaan pemanggilan Tuhan terhadap dirinya. Tapi dengan cara Tuhan mengubah dia, dia memiliki komitmen untuk mengikut Yesus. "Enda aku, Tuhan, suruhlah aku." Tentuna kata Dibata enda pe mbabai kita untuk hal si bagenda rupana. Bagaimana kita memiliki komitmen untuk menjadi pengikut Kristus? Ula nen kemampunta ras ketidaklayakenta. Tapi si pertama si harus siinget i jenda em kapen, uga kita enda megiken alu mata pusuhta, ngueken pendilo Tuhan man banta. Bagi Ia ndilo ajar-ajarNa, si empat kalak ndai, Simon, Andreas, Jakup, ras Yohanes. "Mari," nina Tuhan. Berarti ada ajakan ras pendilo Tuhan e. Amin pe diperhadap dengan situasi-situasi yang complicated i bas ngikutken pendilo Dibata e, Tuhan tidak pernah melepaskan kalak si idilona guna banci ndalani kerina dahin si ibereken man bana. Tapi Tuhan besar andilna guna memperlengkapi kalak si ipilihna. E maka guna banci merespon pendilo Dibata enda, guna banci merespon pendilo Yesus bagi ajar-ajarNa ndai i jenda, Dibata e si isura-surakenNa nandangi kalak si ngikutken Yesus em kapen kalak si ibutuhken Yesus guna banci ngikutken Ia adalah orang-orang yang fokus dalam pekerjaan yang diberikan. E maka gambaren e enggo enda ilalui Simon, Andreas, Jakup, ras Yohanes. Dia sudah ada dalam masa-masa seperti apa yang kita pikirkan sebagai manusia. Seh maka ia tedis keke, tadingkenna dahinna, tadingkenna keluargana, tadingkenna teman-temanna sejawat erdahin e, guna banci bangkit mengikut Kristus. Itu adalah komitmen mereka, karena mereka sudah fokus terhadap pendilo Yesus bas geluhna. I bas kita fokus enda me maka kita ngasup nadingken si berharga i bas kegeluhenta. Sama seperti ajar-ajar si empat kalak ndai. La kin kapndu berharga nge ndahiken dahin e, sebab pekerjaan mereka sebagai nelayan itu adalah, itulah pendahin si utama guna mencukupkan kebutuhan hidupna. Itu penting loh bagi mereka. Tapi ketika mereka fokus dan mau taat menerima tawaran Yesus, ia banci nadingken guna banci ngikutken Yesus. Kai enda respon si banci sibereken? Sada hal lebe respon si banci sibereken emkapen. Ketika kita megiken uga pendilo Yesus man banta, Yesus memanggil kita. Yesus ndilo kam ras aku. Adi mbarenda nina Yesus man ajar-ajarNa si ipilihNa ndai, "Mari ikutken Aku. Aku akan mengubah hidupmu dari penjala nurung jadi penjala manusia." Genduari melala pendilo Dibata man banta. Mari ikut kam PJJ. Mari ikut kam kebaktian Minggu. Mari ikut kam PA. Ikut kam kerina bas dahin-dahin kegiatan pelayanan e. gelah Kubereken man bandu kemalemen ate, Kubereken man bandu gegeh, Kubereken man bandu kengasupen rukur guna banci ndalani kerina kegeluhen si lit i bas doni enda. Itu adalah pendilo Tuhan. Uga kita merespon si enda ku bas kegeluhenta? Apakah kita lit denga tawar-menawar dengan panggilan Tuhan terhadap hidup kita? Apakah kita lit denga tidak peduli, asik dengan pekerjaan kita yang ada di dunia ini? Ajar-ajar si empat kalak ndai fokus ia, hargaina pendilo Yesus man bana, ikutkenna dengan bekal yang Tuhan berikan kepada dia. Akhirna ia tanken, diubah hidupnya, diubah pekerjaannya untuk bisa bekerja yang sesuai dengan yang Tuhan berikan kepada dia. Kehidupan mereka sudah bergantung kepada pemanggilan dan pemeliharaan Tuhan. E maka si peduaken, uga kita enda ncidahken perbahanen tandana kita ngikutken pendilo Yesus e. Uga kita ncidahken i bas kerina perbahanen kegeluhenta, tandana kita nggit ngikutken Kristus i bas kegeluhenta. Adi ajar-ajar si empat kalak ndai tadingkenna si meherga e. Pekerjaan yang biasa mereka lakukan, mereka tinggalkan, termasuk keluarga dan teman-temanna. Itu adalah bukti komitmen mereka mengikut Kristus. Kita kai buktina? Kita menjadi pengikut Kristus. Apakah kita bersedia meninggalkan segala kebiasaan-kebiasaan duniawi yang menjadikan kita samar sebagai pengikut Kristus? Apakah kita bersedia menanggalkan biak-biak doni enda gelah kita teridah sebagai pengikut Kristus? Ini adalah tawaran Kristus bagi kita. Adi kita bersedia meninggalkan segala hal-hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, berarti enda sicidahken dage perbahanen, tandana kita enggo ngikutken Kristus i bas geluhta. Pilihan yang harus kita jalani adalah meninggalkan jalan yang tidak baik untuk menuju jalan kebenaran seperti yang Yesus berikan kepada kita. Mengikut Kristus berarti kita bersedia mersan kayu persilang e, bersedia mpersilahang bana, gelah banci teridah kita rela untuk mengikut Kristus i bas kegeluhenta. La kita biar-biaren adi lit pe perbebenta. La kita ragu tetap hidup dalam iman, amin pe situasi ekonominta la bagi si gelgel e, lit pasang surut, lit naik turunna. La surut pengarapenta man Tuhan. Sebab kegeluhenta enda kerina labo bagi ukurta si terjadi. Sebab janji Tuhan si tetap sialoken kita, "Aku mpengasup kam." Sebagai pengikut Kristus, ada kelemahan, ada kekurangan kita, jangan takut, jangan mundur, jangan menyerah. Karena Tuhan katakan, "Aku si mpengasup kam." Jangan sempat kita tidak terlihat identitasta sebagai pengikut Kristus erkiteken situasi doni. Pengikut Kristus itu bisa melewati segala-galanya karena jaminan penyertaan Tuhan menguatkan kita, meyakinkan kita berjalan dalam lorong sempit, bahkan kesusahan itu menghimpit hidup kita. Karena bukan kemewahan dunia si menjadi perayakenta, tapi uga kita enda iubah Tuhan, dipakai Tuhan menjalani pekerjaan-pekerjaan yang harus kita lakukan dari segala sisi kehidupan kita. Enda si banci jadi perenungen si banci bereken kami man banta kerina. Mari tole ras-ras kita kerina memperlengkapisa menjadi pengikut Kristus i bas kegeluhenta, i bas doni enda. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Sempurnaken enda jadi sada perbahanen si iwujudken kami i bas perbahanen kami. Ajari kami tole, Tuhan, gelah arah kemampuan kami, kami ngasup ncidahken kami pengikut Kristus. Melala salah lepak kami, ampuni kami, Tuhan, gelah i bas kesalahen kami, kami berjalan semakin baik i bas pimpinen Tuhan, si enggo ipersingeti kami arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amen.